Kristien popohaiin kum tina ursun tak le hlim le lawm tlang taka ei lo hmangna ni vawisun Pentecost ti ei hang tlung nawk mek ta a. Lawm a um em em a nih. Vawisun hun lawmum tak el mi ṭhuoi tlungtu ei Lalpa Pathien kuoma chun ropuina le chawimawina ei inhlan a nih. Hi Pentecost hi Kristienhaiin hunpui tam tak el ei nei laia poimaw em em pakhat chu a ni ve a nih. Hmun khata kohranhai fe khawmin program hlim le lawm taka hmangin ursun takin hmang thei naw inla khawm, hotuhai remruotna fe thlengin hieng ang hin program chu ei hung hmang ṭan nawk mek ding a nih. Chuleiin chun lo thlirtuhai popo, hmun hla le hmun hnaia umhai, hi program mi hmangpuituhai popo, ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk seng cheu a nih. Vawisun ang hua Thlarau Thienghlim a kohran le a ringtuhai chenchiltu le umpuitu Thlarau chun ei umna hmun senga le hi program ei lo hmangna hmun senghaia mi umpui sienla, ieng kawnga amani bek malsawmna dong inla tiin in rengin ka ditsakna kan hlan cheu a nih. Le Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Thilthawhai bung 2, chang 1 inthoka chang 2 tiem ei ta, chang 46-na le 47-na ei tiem sa bawk ding a nih. Thilthawhai bung 2-na chang 1 inthoka chang 2 tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Chun Pentecost ni a hung tlungin an rengin hmun khat an um khawm vawng a. Chun kar loin vana inthokin ri thlipui hrang angin a hung tlung ta phut a. Chu chun an ṭhungna in chu a suksip ta vawng a. Chang 46-na le 47-na. Nitin lungril hmun khatin Pathien biekina chun ṭhahnemngai takin an um hlak a, an in tieng khawm bei an khawi a, hlim tak le lungawi takin bu an fak hlak a, Pathien an inpak a, mi popo lawm zawngin an um hlak a. Chun sandama hung um pei taphawthai chu Lalpain nitin an kuoma an ṭhangsatir pei hlak a. Chanchin Ṭha Johan bung 16, chang 13 inthoka 15 tiemin lo ngaithla zawm nawk ei tih. Nisienlakhawm ama Thlarau indik tak chu hung tlung pha chun thutak popo chun ṭhuoi lut a ti cheu a, ama phuokfawmin thu hril awm si naw a, thu ei dawng taphawt chu a hril lem a tih. Thil hung tlung dinghai khawm inhriettir a ti cheu, ama chun kei mi chawimawi a tih. Ka ta mi lang a ta, in kuoma an hriettir ding cheu a ni si a. Pain thil a nei popo ka ta a nih. Chuleiin chun ka ta mi lang a ta, in kuoma inhriettir a ti cheu ka ti hi. Pathienin a thutak ei tiem le ngaithlak chu ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma lawmthu hrilin ṭhangpuina lo ngen ei tih. Lalpa, Pathien hring le iengkim thaw thei, khawvel hun buoi tak kan um mek zing lai khawmin i chanchin ṭha hrila ngaithla thei dinga hun ṭha le hun lawmum tak i mi la pek nawk leiin kan lawm a, hmasa ni kuoma lawmthu kan hril che. Hun dang le ni dang chun vawisun hunhai ang hi kohranhaiin ursun takin Lalpa Pentecost ni kan lo hmang hlak a. Nisienlakhawm vawisun chu kan khawvelin a zir naw leiin chuong ang chun kan hmang thei ta naw a. Amiruokchu Lalpa, i chanchin ṭha hril dinga kan inbuotsai le kan ngaithlak meka inthok hin hmun dang danga lo ngaithlatuhai le hi program hmutuhai popo, vawisun ang hua i Thlarau Thienghlimin i kohranhai i kan thar ang khan kan renga mi kan thar a, hril suol lo ding le ngaituo suol lo dinga i ṭhangpuina Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Vawisuna hi thu fe thlenga Pathien thu ka hei hril nuom chu Thlarau indik tak le a ra ti hi ka hril nuom chu a nih. Thlarau indik tak le a ra ti hi. Pentecost ei ti hi Greek ṭawng pente ti a inthoka lak suok a nih. Ni 50-na tina a nih. Fekan ruoi ṭhe zoa inthoka ni 50 ni tak a nih. Isu a tho nawk khan hi khawvela hin ni 40 a la um a, van tienga lawn hnunga ni 20 char a nih. Hi ni hi Judahai ruoiṭhe poimaw tak el, Juda pasal popo Jerusalem an fena ni a ni bawk a nih. Hi ni hin hmun khata an um vawng a ti Pathien thuin a mi hril a. Hmun khata umhai hi mi 120 an nih. Chun kar lovin Thlarau Thienghlim chu ri thlipui hrang angin a hung tlung ta phut el a, Thlarau Thienghlimin an sip ta vawng a ti Pathien thuin a mi hril a nih. Thlarau Thienghlim tlung champha ni hin Thlarau Thienghlim le a chanchin hril ding tam tak um a ti ring a um a, chun hril ding el chau ni loin hril nuom um tak khawm a ni bawk a nih. Thlarau Thienghlim le a nungchang ti dam, Thlarau Thienghlim le a hminghai ti dam, Thlarau Thienghlim le a chanchin ti dam, Thlarau Thienghlim le a sinthawhai ti dam, Thlarau Thienghlim le a thilthlawnpek tihai dam, hi chau naw khawm Thlarau Thienghlim chungchanga hin hril ding tam tak chu um ding a nih ti chu a chieng sa a nih. Amiruokchu hieng tieng pang nek hin mi tam takin Thlarau Thienghlim chunga an ngaidan indik naw le Pathien thu takin Thlarau Thienghlim iengtin am a lo hril a ti hi ka hril nuom tak le ka sui nuom chu a nih. Tienlaia inthok khan vawisun ni chen hin Thlarau Thienghlim bika ngaidan an ṭhe a, a ṭhuoi dan a dam, Thlarau Thienghlim chungchang a dam, ngaidan an ṭhe a, vawisun ni chen khawmin a la ṭhe tung pei niin an lang a nih. Kohran ṭhuoitu hmasahai dam, mi thiem hmasahai dam, ziektu hmasahai dama Thlarau Thienghlim chungchang an ziek a, eini chen khawma hmu phak le tiem phakin ei um a, an ziek dan le an hmu dan chun ang lo ṭek ṭuka inkal neng nunga ziek le hril tam tak a um ti hmutuhai ei nih. Chu laia ka hei hril nuom zau el chu, AD 341-a inthoka 360 vel laia Arius chun hieng hin an chuktir a nih. Thlarau Thienghlim chu vantirko ang chau a na, rawngbawltu le siehlaw ang chau a nih tiin a lo inchuktir a. Chu chu mi tam takhaiin an lo zui a, an lo pawm a, Bishop of Constantinople khawma a lo pawmpui a nih. Alexandria khawpuia chun Pathien pakhat a um a, ama chu chatuon Pathien a na, ama chu iengkim thaw theitu a na, ama chun Isu Krista a siem a, Isu Krista thilthawtheina hmangin a pathumna Thlarau Thienghlim a siem a nih, tiin chuktirna an lo pawm bawk a nih. Modernism hai chun Thlarau Thienghlim chun mi nina person a nei naw tiin inchuktirin a telpuiin an lo pawm ve bawk a nih. Inchuktir dan tam tak a um a, ring dan tam tak a um a. Nisienlakhawm Chanchin Ṭha Mathai bung 3-na chang 16 le 17-na dam, Chanchin Ṭha Mathai bung 28 chang 19 haia chun ei hmu a nih. Pathien pakhata mi pathum, a chin a lien bik um lo, intluk tlang seng, Pathienna famkim nei seng. Pathien pakhata mi pathum intluk tlang seng, a chin le lien bik um lo, Pathienna famkim nei seng, hi hi Pathien thu dik tak chu a nih, hi hi ei ring a, ei pawm bawk a nih. Chuleiin chun vawisuna ei thupui Thlarau indik tak le a ra ti hnuoia ka hril nuom hmasa tak el chu pakhatna ding chun Thlarau nazawng chu ring naw ro ti hi. Thlarau nazawng chu ring naw ro. Johan thawn khatna bung 4 chang 1-na chun, dittakhai, thlarau nazawng chu ring naw ro. Nisienlakhawm thlarau chu Pathiena inthok a ni le ni naw fie ro. Thlarau nazawng a ti hin, annawleh thlarauhai a ti hin, Pathienin thlarau tam tak a nei tina tieng a kawk naw a. Kohran ngir hmasa hlim lai le kohran indin hlim lai khan thlarau tam tak el a um a, thil thaw thei tam tak el an ni ti ring dan, pawm dan a lo um a nih. Chu thlarauhai chu boruoka dam an um a, thinga dam an um a, tlanga dam an um a, ruoma dam an lo um a, mihriem an inhuol vel a, an chawk buoi rawp hlak a nih ti pawm dan le ring dan an lo nei a nih. Eini lai ngei khawm hin, ei tulai chen khawm hin, ei nuom dan dana thlarauin ṭawngtir, ei ngai dan dana thlarauin nitir ei la bo naw zing niin an lang. Hi chungchang ka ngaituo mek lai hin, ka mita ka hmu le ka nakawra ka hriet, thlarau ṭhuoia inngai tam takhai ṭawngbau ka hei lak khawm a, chu laia mi tlawmte ka hei hril nuom um a nih. Tlangval pakhat chu Thlarau Inthiengin ka sip a, chu Thlarau chun keima sin a thaw a, mi va vaw dingin a mi tir a, pasal pakhat ka va lawk thluk tawp a, chu suol chu kei a thaw naw a, keima Thlarau thaw a nih, a ti a nih. Le nupui pakhatin hieng hin a ti a nih, Thlarau Thienghlimin ka sip a, keima Thlarau a hung lut a, in chawng sanga inthokin inchawm thla dingin Thlarauvin a mi tir a, a ti ve bawk a nih. Le nupui dang pakhat ṭawngbau chun hieng hin a ti a nih, Thlarauvin ka sip a, keima Thlarau Thienghlim sinthaw ropui tak el a tlung a, zakuo ha ka phal ta naw a, Thlarau mi ti angin zakuo ka hlip a, a ti a. Mi nu le mi pahai Thlarauvin an ngaizawng tir a, Thlarauvin kan sip a, inngaizawng dingin a mi ti a, chuleiin chun kan inngaizawng a, kan indit bawk a nih, a ti bawk a nih. Papui pakhat chun Thlarau Thienghlimin ka sip a, keima Thlarau Thienghlim ro a hung rel a, thla ruk zet el bu fa ta lo dingin, thlaihna chau fa dingin a mi ti a, thla ruk zet thlaihna ka fak a nih, Thlarau thu ka zawm a nih, a ti ve bawk a nih. Mi pakhat chun Thlarauvin ka hei sip a, keima Thlarau a hung lut ding chun ka lusip a hung inza ṭan a, ka taksa a hung lut a, ka kut le ka kehai a hung control a, Thlaraua ka sip pha pha chu ka taksahai ka control zo ta ngai nawh, a ti bawk a nih. Nu pakhat chun mithi in kan leng mek laiin Thlarau Thienghlimin ka sip a nih, hi mithi hi ka kei tho ding a nih tia Thlarau Thienghlima sipa inngai nu chun mithi chu kei tho a tum ṭan ta a. A vui dingin hnu zakin kei tho a tum a. Nisienlakhawm ama Thlarau umpuitu kha a chau deu am a ni ding chu ei hriet ta nawh, a kei tho ta naw a nih. Mi tam takin tulai khawvel china khawm hin mani nuom dan dan le nuom zawng zawng Thlaraua ngai, mani lungrila inlang lang Thlaraua inhriettira ngai. Ka hril nawn nuom nawk a nih. Ei tulai khawvel mek khawmin mi tam tak chu mani nuom zawng zawng Thlarau intum, mani chak zawng zawng Thlaraua ngai, mani lungrila inlang lang Thlaraua inhriettir ni awm taka ngai, mani nuom nana le fe nana Thlarau tir nia inhril. Chuleiin chun tulai ringtuhai hi ei fimkhur a ngai hle ding a nih. An le Thlarau indik tak chu iengtin am hre thei ta ngei ta? An le vawisunin Thlarau indik tak chu iengtin am hre thei ta ngei ta? Pakhatna chun Thlarau indik tak chun thutaka mi a ṭhuoi lut a nih. Johan bung 16 chang 13-na chun Thlarau indik taka hung tlung pha ngat chun thutak po po chun ṭhuoi lut a ti cheu. Hi thutak a ti tak el hi hril dan nuom le inkawktir nuom dan tam tak chu um thei ngei a tih. Amiruokchu hi taka thutak a ti hi thutak naran el a ni naw, thudik naran el a ni naw. Krista le an tlanna sinthaw chungthua thutak chu a ni lem a nih. Thutak ei ti hi mihriema inthoka suok a ni naw a. Hi thutak hi Pathiena inthoka suok a nih ti hi ei hriet ka nuom a nih. Mi Pathien Thlarauvin a umpui a, mi Pathien Thlarauvin a sungsip a, Thlarauvin a chenchil pha pha le awlsam taka Thlarauvin a chenchil a nih ti ei hriet theina poimaw tak el chu Pathien thutak hi a nih. Mi tam tak el Pathien Thlarau ṭhuoia inngai, Pathien Thlarau chenchila inngai, Pathien Thlarau sipa inngai. Nisienlakhawm anni reng renga thutak um ta reng reng lo, anni reng renga Pathien thutak hmu ding um reng reng lo. Mani nuom dan dana Pathien thu kei kawi a, mani nuom dan dana Pathien thu hrilfie a, mihai hip zawng thei a, Pathien thutak khela inchangtir khawm ei rama hin an bo bik naw niin an lang a nih. Ringtuhai lampui indik tak le Thlarauvin a mi ṭhuoina lampui indik tak chu Pathien thutak hi a ni ding a nih. Johan bung 14-na chang 6-na ei tiem chun, kei hi lampui le thutak le hringna chu ka nih. Ei zui pa tak el Isu Krista chu thutak a nih ti a puong lang ta. An le a zuituhai hin ngaituo ngei tiu le, a zuituhai la hin mihaiin thutak an hmu hlak am? Ei hringna fe thlengin mihaiin thutak an la hmu hlak am? Ei hringna le thutak hi a la inzawm hlak am? An le ei nitin nuna hin Pathien Thlarau ṭhuoina ei la ngai am? Mi tam tak el Pathien Thlarau ṭhuoia inngai, nisienlakhawm annia thutak reng reng um lo. Ṭum khat chu hnam dang sumdawngtu pakhat ka hohlimpui a. A dawr a ruok hrat em em el a. Ieng leia i dawr hi a ruok el am a na ti kan dawnna chun hieng hin a mi sâng a nih. Pu, a hma chun ka dawr hi a bit em em a, mi hrepuitu i nih. Amiruokchu hieng lawm lawma ka dawr a ruok elna hi nangni ringtu Isu hnungzuitu intihai lei hi a nih a ti chu. A hril peina chun hieng hin a hril a. Ka dawr thuomhnaw hi tam tak el Isu hnungzuitu, ringtu, Kristien intihaiin an mi phur pek a, an va zawr a, an hung tlung pha pha le mi thung ta loin, a ṭhen an tlan hmang a, a ṭhen mi thung nuom ta loin, an naw le va ṭhin inla, insel le insuolin hriet thiem naw ngai a. Chuleiin chun hieng hin ka chat a nih, tiin a mi hril a nih. Unau dittak el hai, vawisuna ngaithlatuhai. Ei hringnun le ei kalchawi tinreng hi Pathien thutak la ning a tiem, a mi ṭhuoitu indik tak hi Pathien Thlarau la ning a tiem, ti hi eini seng ei lo incheck ka nuom em em chu a nih. Ei nuom zawng tinreng hi Thlarau mi ṭhuoina la ning a ti. Ei dit zawng tinreng hi Pathien Thlarau ṭhuoina hnuoi ning a ti. Ei thilthaw tinreng hi Pathien Thlarau ṭhuoina hnuoia Pathien thutak ang la ning a ti. Hriltuhaiin an hril rawp a, Kristien ram peia thudikin hmun a chang zo ta naw an ti hlak a, kei khawm ka awi em em el. Thlarau ṭhuoia inngai si, Thlarau mia inngai si, nisienlakhawm mani reng renga thutak um ta lo. Chuleiin chun Pathien thutaka kal ei chawi ta naw a ni chun, ei hringnun ṭhuoitu hi Pathien Thlarau indik tak chu a ni naw el thei a nih. Chuleiin chun ngaithlatu ditum tak el hai. Vawisun Pentecost ni hin a mi ṭhuoitu indik tak hi Thlarau Thienghlim a la ni ti hi ei ngaituo dingin ka dit em em chu a nih. Pahnina chun Thlarau indik tak chun Pathien a chawimawi a nih. Thlarau indik tak chun Pathien a chawimawi a nih. Chanchin Ṭha Luka bung 1 chang 46-na chun ka hringnain Lalpa a chawimawi a, a ti a nih. Mi Thlarauin a umpui a, Thlarauin a chenchil a, Thlarauin a ṭhuoi a, Thlarauin a sungsi pha pha chun, chuong ang mihai nuna chun Lalpa mawi a, Pathien a mawi a, an ṭawngbaua chun Pathien mawina sak suokin a um hlak a nih. Hi kohran um dan ding poimaw tak chu a nih. Samuel pakhatna bung 16-na ei tiem chun, Lalpan Samuel fe thlengin David hriek a nal a. Chu ni a inthok chun Lalpa Thlarau chun nasa takin David chunga chun a hung tlung ta a. Nisienlakhawm David chun Uria nuhmei lo ngaizawngin lo ditin Pathien pawi a tawk ta. Pathien pawi a tawk zo a, Nathan a zil dingin a fe ta a. Nathanin David kuoma, i thilthaw hin Pathien hrilsietna remchang tak Lalpa hmelmahai lai i siem a, a ti a nih. Unau dittak el hai, Pathien mihai lai, Pathien Thlarau chenchilhai lai, Pathien Thlarau ṭhuoihai lai hin ei Pathien hi chawimawiin a la um am? Poimaw em em. Ka hril nawn nuom nawk a nih. Unau dittak el hai, Pathien nauhai, ringtuhai, Pathien Thlarau i ṭhuoihai, Pathien Thlarau mi umpuihai, eini lai hin Pathien chawimawiin a la um am? Eini fe thlengin mihaiin Pathien mawina an la hmu hlak am? Ringtu Thlarau ṭhuoia inngai tam tak el. Pathien mawina reng reng inlang ta reng reng lo. Hla siemtuin iengtin am a ti a, ringtu laia suolna lei nei Lalpa hming an hril pawi zo ve, a lo ti a nih. Daniel bung 3-na ei tiem chun, Dura phaizawla lal Nebukadnezzarin rangkachak milim tawng 60-a insang an ngirtir a, tawng 6-a lien a nih. Mipui popohai, hnam popohai, ṭawng popohaiin, tawtawrawt ri dam, theihle dam, ṭingṭang dam, rawsem dam, perkhung dam, baza dam le rimawi tinreng an hriet phat chun, chu milim hmaa chun bawkkhupin chibai an buk ding a nih. Tukhawm chu milim hmaa bawkkhup nuom loa, chibai buk nuam lohai chu meithuk chawklai rapthlak taka pei lut ding an nih ti chu lal order poimaw tak chu a nih. Nisienlakhawm hi order le thupek poimaw tak el hi tlangval pathum Sadrak, Mesak, Abednego hai ta dingin zawm thei der lo a hung ni ta a nih. An pawm thei naw ti ei hmu a nih. Chuleiin chun hi tlangval pathum haiin lal chu an dawn ta a. Kan Pathien a rawng kan i bawl chun hi mei thuk chawklai rapthlak taka inthok khawmin a mi sanhim thei a. Aw Lalpa, i kuta inthok khawmin a mi sanhim thei a nih. Chuong chu ni naw ding khawm ni sien la, i Pathien hai rawng chu bawl naw kan ta, hi milim hmaa inbawkhupin chibai buk naw bawk kan tih, tiin an dawn a nih. Hi tlangval pathum hai an ringumna le an huoisenna lei chun, meia chun Pathien mawina le Pathien thilthawtheina hung inlang ta. An ringumna leiin mei chawk ropui taka chun Pathien thilthawtheina chau a ni naw, Pathien mawina khawm an lang sa a nih. Mei thuk chawklai rapthlak taka pei ni hai sien la khawm, anni chun mei rim reng reng an innam naw ti ei hmu a nih. Vawisuna ngaithlatuhai, ei nuna hin Pathien chawimawina la um am? Annawleh mi ṭhuoitu indik tak hi Thlarau Thienghlim a la ni am ti hi ngaituo ngei ei tiu. Pentecost niin Thlarau Thienghlim ropui takin a ringtuhai lai a hung tlung a. A ra ropui tak chun Pathien mawina hung ra suok ta. Pentecost nia Thlarau Thienghlim hung tlung a, a ra ropui tak chun Pathien mawina hung ra suok a nih. A pakhatna ding chun Thilthawhai bung 2 chang 46 ei hmu a nih. Mi tin lungril hmun khatin an um a. Kohranhai chun thu tam tak an la inchuk naw a, thu tam tak an la hriet bawk naw a, nisienlakhawm an hriet sun chu an nun an tarlang a, hril nekin nunin inchuktirna an pek a nih ti ei hmu a nih. Kohran tam tak el Pathien Thlarau ṭhuoia inngaihai, Pathien Thlarau chenchila inngaihai, Pathien Thlarau sipa inngaihai, nisienlakhawm lungril hmun khat thei ta reng reng lo. Thlarau ṭhuoia inngai ei tamna hmun peia buoina, harsatna, inremnawna a tam a nih. Voi tam tak el Pathien Thlarau dongtu inngai a, malsawmna voi tam tak ei dong ta a, voi tam tak el revival dong ei inngai, nisienlakhawm lungril hmun khat neka inhrietthiemna nawna, insawiselna, annawleh chi le chi, pawl le pawl, hnam le hnam a tam deu deu niin an lang a nih. Unau dittak el hai, hieng hnuna hin Pathien Thlarau indik tak ṭhuoi ni thei ei tim? Pentecost nia Thlarau Inthieng a hung tlung a. Ringtuhai Thlarau Thienghlimin an sip a, a ra ropui tak Pathien mawina pahnina ka hril nuom chu Pathien biek inngainat hi a nih. Thilthawhai bung 2 chang 46-na chun Pathien biekina chun ṭhahnemngai takin an um hlak a. Ringtu nun dan dinga poimaw em em chu Pathien biek inngainat hi a nih. Kohran tam tak el biekin lien le mawi dit em em el, nisienlakhawm a sunga kai ding um mumal ta lo. Pathien Thlarau ṭhuoia inngai, Pathien Thlarau umpuia inngai, Pathien Thlarau sipa inngai, nisienlakhawm biekin ngaina ta reng reng lo. Biekin inkhawm neka mi tam tak chu mani in, mani sin ngaina lem. Sam 84-na chang 2-na ei tiem chun, ka hringna hin Lalpa biekin huon sung tuollai chu a ngai em em a, a nih, a chau pha hiel a nih. Ei ram ringtuhai lai hin ei hringna chau pha hiela ei ngai hi iem ning a ta? Pathien biekin ngaina reng reng nei ta nawna hmuna hin Pathien chawimawina um ngai naw. Thlarau Thienghlim voi tam tak ei dong, voi tam tak el camp khawm ei thaw, voi tam tak el crusade khawm ei thaw, voi tam tak el revival khawm ei thaw, Pathien sandamna khawm ei chang ei ti, malsawmna tam tak khawm ei dong hlak, ei hlim a, ei lawm hlak, a ni ngei a, ṭha em em, nisienlakhawm chuong hmunahai khawm chun Pathien biekin ngainatna hi a pieng tak tak thei ta naw niin an lang a nih. Pentecost nia Thlarau Thienghlim a hung tlung a, a ra ropui tak el Pathien mawina pathumna ka hril nuom chu Pathien an inpak a. Thilthawhai bung 2-na chang 47-na Pathien an inpak a. Ringtu indik tak, Pathien Thlarau i ṭhuoi, Pathien Thlarau umpuihai chu an mawi, Pathien mawina chau a ni naw, Pathien an inpak a. Sam 150-na ei tiem chun Pathien inpak a ngaimaw em em a, hi ziektu hin rimawi tinreng le inthuok thei taphawtin Lalpa inpak ding a ti a nih. Mihai Thlarau Thienghlimin a umpui a, a chenchilna leiin Pathien an inpak hlak a nih. Annawleh ei ram kohranhai, Pathien Thlarau umpuia inngaihai, Pathien Thlarau chenchila inngaihai, Pathien Thlarau sungsipa inngaihai lai hin Pathien inpakna riel a um am ti hi ei ngaituo nuom a um em em a nih. Kohran hmasahai chu lungril hmun khatin Pathien biekin an ngaina a, Pathien an inpak a, Pathien Thlarau Thienghlim an chenchil ti ei hmu bawk a nih. Le a tawpna taka ding chun, iengtin am Pathien Thlarau chun mi umpui thei a ta? Iengtin am Pathien Thlarau chun mi umpui thei a ta? Suol simna hi Thlarau Thienghlim chang theina dinga poimaw tak el chu a nih. Suol simna hi Pathien Thlarau chenchilna dinga poimaw tak chu a nih. David chun Pathien poi a tawk a nih ti a bul tieng khan ei hril ta a. Nisienlakhawm David chun, Lalpa chunga thil ka lo suksuol an chu tih, tiin a khek suok a. Nathan-in, Lalpa khawma i suolna sie hmang ta, thi ta naw nge tih, tiin a hril a nih. Suol simna hi poimaw em em a nih. Thilthawhai bung 2-na chang 38-na, in suolhai ngaidama um theina dingin sim unla, Isu Krista hmingin baptisma chang seng ro, chuongchun Thlarau Inthieng pek chu hmung in tih, a ti a nih. Hi thu ka ngaituo mek laia ka lungrila hung inlang chu, suol sim ei ti pha pha ta le, mani sim ding tieng pang hmu thei der lo, mihai thaw suolna, mihai simna ding chau hmu tlat el, eini rawi hin sim ding nei nawa inngai tlat el, annawleh vawisuna ngaithlatuhai hin Thlarau Thienghlimin a mi umpui theina ding le Thlarau Thienghlimin a mi chenchilpui theina dingin ieng am suol sim ding ei nei a, ei lo ngaituo ka nuom em em a nih. Jona ei tiem chun, Jona chu Lalpan Ninevi khuo khaw ropui taka thu va tlangin sampui dingin a ti a. Nisienlakhawm Jona chun Lalpa hmaa inthoka Tarsis tienga tlan hmang dingin a tho ta ti ei hmu a nih. Tuisuorieta chun thli na tak el Lalpan a hung tir a, an beidawng em em, ṭi takin an um a nih ti ei hmu a nih. A tawpa chun Jonan, mi pawm kang unla, tuia hin mi thlak inla, hi thlipui nasa tak el hi a tawp el dingin a tiin a ruolhai lai a hril a, tuipuia an thlak ti ei hmu a nih. Le Lalpan nga lien tak el Jona lem dingin a hung tir a, chutaka chun ngapui sunga chun ni thum le zan thum a um ti ei hmu a nih. Jona bung 2-na chang 4-na en chun Jona suol simna hung tlung ta, i mitmua inthoka pei suok ka na, nisienlakhawm i biekin thieng tieng ngha nawk tang ka ti, ka thutiem chu ka hlen ding a nih. Jona chu suol simin Pathien kuoma an pek lut a. Jona chu suol simin Pathien kuoma an pek lut zet chun ama fe thlengin thil ropui tak thawin a um ta. A lei ni tieng panga Thlarau Thienghlimin a mi umpui theina ding le, a mi ṭhuoi pei theina ding le, a mi chenchil zing theina dinga ei sim ding chu iem ni tang a ta? Vawisuna ngaithlatuhai hin ei suol sim ding chun ang seng naw nga ti ka ring a. Amiruokchu hieng hin hang hril inla ka nuom a nih. Pathien neka ngaimaw lem ei nei hi sim ei tiu. Kohran tam tak, rawngbawltu tam tak, ringtu tam tak Pathien neka ei ngaimaw lem thil tam tak um thei ngai a nih. Hi khawm hi ei sim a ngai a nih. Chau chu ni naw, Pathien mawi khal ei tumna hi sim a ngai a nih. Rawngbawltu tam tak el, ringtu tam tak el, ei rawngbawlna hlawtlinga Lalpan mal a sawm pha pha le, Lalpa hmel inlang ta lo, Lalpa hming sam um ta lo, eini'n mawi khal ei tum tlat khawm hi sim ei tum ve a ngai a nih. A dang nawka ei sim dinga ka hril nuom chu, eini a thutak um ta reng reng lo nun khawm hi sim a ngai a nih. Mihai lawm zawng ni theina ding le, mihai hmai man theina dinga thudik baka belsa nuomna, thudik baka thu chanve belsa nuomna, hienghai khawm hi Thlarauvin a mi chenchil theina ding chun ei sim ve a ngai a nih. Tisa thil eini a thi hmin thei nawhai khawm hi unau dit tak el hai, a thi ve ngai a nih. Pathien neka mihriem mitmei ei vengnahai khawm hi ei sim ve ngai a nih. Unau dit tak el hai, rawngbawltu tam tak el, ringtu tam tak el, kohran tam tak el, Pathien neka mihriem mitmei veng khawm um pal thei ngai a nih. Hienghai po po hi Thlarauvin a mi chenchil a, a mi umpui theina dinga ei sim ding poimaw em em chu niin ka ngai a nih. Hieng thilhai leiin voi tam tak el Pathien le inpawl thei lovin, Pathien le kar hlain, Thlarau Thienghlimin mi chenchil nuom hlak sien la khawm, hieng thilhai leiin voi tam tak Pathien le inṭhe nei lo um pal thei a nih. Chuleiin chun Pentecost nia a ringtuhai chunga hung tlunga chenchiltu Thlarau Thienghlimin a mi chenchil theina ding chun suol simna indik tak nei hi a poimaw a nih. Tina mi pakhat ka hril nuom a. Chu tina mi chun ei sermon ei khar ding a nih. Tommy a nu le pa le a pi le an khawsa a. Tommy hi a nu le pain ama chau nau an nei a nih. Ni tin a nu le pa office an fe hlak a. Zan tieng bu an fak a, zingkar bu an fak chang hin dining table inhawi taka ni sien la khawm Tommy pi chun a kut an thin ta leiin thleng a sukthlak hlak a. A bumalhai, a hmehai, a buhai a sukbuk rawp hlak a. Tommy nu le pa chun an tirdak em em el a. Ni khat chun inngaituo a, hieng hi chu a nal naw ni tiin bazar-a thing thleng, thinga siem thleng an hung inchawk pek a. Dining table-a khawm chun infak tir nuom ta loin thleng sir laia chun thing thlenga chun bu an infak tir a. Chuongchun hun iemani chen an lo hmang ta a. Ni khat chu zan tieng office an hung ṭin a, Tommy nu le pa chu. Tommy chun thleng a lo siem a, thing a lo tuk a, a thei tawpin thleng nal em em dingin a lo siem a. Nu le pa chun Tommy chu an ko a, iengti leia kha thing thleng kha i siem am a na, tiin an indon a. Ama ruok chun hieng hin a don a nih, Nu, pa, nangni khawm ka pi anga intar pha pha ta inla, thing thleng infak tir ka cheu a, dining table khawm awt lovin, dining table sira kan awt tir vena ding cheu ka lo siem lawk a nih, a ti a nih. Chu phing chun Tommy nu le pa chu room an lut a, poi an ti em em a. Ei nu chunga hin thil ei suksuol a nih. Ieng angin pawrche sien la khawm a enkawltu ding ei na. Ieng angin lo thienghlim zo naw sien la khawm eini mawphurna a nih tiin thleng ṭha tak an hung lak a. Dining table-a chun hmun poimaw tak an inhluo tir ṭan ta a nih. Unau ditak el hai, suol sim ei ti Bible-a min chuktir dan tak hi chu lungril put dan thlak danglama, suol tlansana, Isu Krista bel hi suol simna indik tak a nih, ka hril nawn nawk ding a nih. Suol sim ti Bible-a min chuktir hi lungril put dan thlak thlenga, suol tlansana, Pathien kuoma intuklut hi suol simna chu a nih. Chu hmuna chun suol ngaidamna a tlung bawk hlak a nih. Chuleiin chun unau ditak el hai, Thlarau Thienghlim ṭhuoia, Pathien thu taka ei um a, ei hringnunin Lalpa chawimawi theina dingin vawisuna ei thei tawka ei hril chu Lalpan ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw seh. Amen.